Biyag ti tao. Hello, good day kada kayo amin. Patgan mi apapagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti amin, hello kani Dayan Mondala, Romnick Dayag, Marites Agpawa, kani Angeli Cobelen. Inday nga ruden denggan ti episode 196. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Papang, makipagnaid kami pa lang dito balayo, ha? Tawan pa yung balay mi. Mas dawa kami ka, Bonnie. Di mo lang matultulad dyan. Sakbayan ng asawa. Ada nakasagana pag naidanda iti asawa na. Ada-adagos nagyananda. Papang. Aga bala. Sadal balik tadakil mo to'y balay. Dito yan ti pag naidan yung agasawa. Basta gagagat ka si Kaferlin. Tadyak kayat ti sadot dito'y akabalay. Tati kayat ko, nadalos sa kanayon ti balay. Nalawag. Uwan, papang. Apa nga ginimpake ka mo, Ferlin? Bakit? Apa yan na kami suot ka? Masuro na kita ama. Pumanaw tan dito eh. Kanya? Kasla pagtatakunan talaunay to'y balay da. Madlaw adi na kayat ti panagnaid ta dito eh. Bakit? Paspasin siya malakuman ni Papang. Mayroon kanto iti ugali na. Kas dyan na dahil agsasao. Ang nasingpit ni Papang. Nasingpit nga. Nakais-istrikton tupay. Basta pumanaw tan dito eh. Saan kumamat akas ta, bakit? No di mo kayat ti sumurot kanya. Saan naang? Basta agawid ak iya balay. Anya? Makaamu ka, no di ka sumurot kanya. Basta siya, agawid ak itamot lang. Ay na, impakat mo man nga tanti kinaarsagid mo, anak ko. Agtal na kayo man nanang. Imbes nga isakit dak, ta anak dak, saan man? Bakit? Saan kumamat akas ta ti panagsungsungbat mo kaninanang, Masurunak! Nasakit nga rin yung ulo kang panunod. Ferlin! Ay na, una yun anak ko. Ay na, pasensyakan buni Kasya talaga ta anak ko. At dararsagid na. Basit lamang ngag na umdasan na pagpupudutan na. Di ka madanagan. Mawawata ka kanayon ni Ferlin, nanang. Amo kong ti ugali na. Taagayan ayat kami payla idi. Naglakan nga agpaspasugnod. Basit la di na magustuhan. Agpasugnod din. Kahit kakaasyak tumutin ang mga ayaw ko ana. Adto yan titwalyang, Bonnie. Ingkaagdigusan, tapno di ka maladaw amang opisina. Agyaman bakit? Bonnie, to'y cellphone mo, umawawag ni Papang. Sumbata mo, tanay, nakabuyata ka. Bagan, ano ko maakasalita dahi to'y alakay? I-accept ko ti call na. Ngamjak ang sasao. Hello, Bonnie. Ayan mo. Apay, awanan plano yung agawid dito'y balay. Kundi da magpailang, nakais-istrikton tumat lang. Hello, Bonnie. Agawid kayo dito'y. Tadati kapsat mo kundi pamilya na. Hello! I-cancel ko. Help! Makapasurunday di alakay. Kunamatlan asinon. Kasla ubing ti pampamayan na kada tao. Masapol aya nga ibaga na amin nga aramidak. Kaslakit din awan manak nakam ko iti kasjay nga aramidan na. Bakit? Kasangay ni Papang inton bigat. Agawid tayo di bala inton malam. Tatumulong tang agluto para iti sagana. Uy, bakit? Nanyaman ti kurkuram ka ni Papang lipatamon. Awawatem kumalatan tatalaga akas dya ti panagniwat na wen. Mas daawak ijay amam At dapay atiw na ababae no agsasaw. Awan preno tingiwat na. Uwan nga rod. Mababay na. Agam anyang nga rod. Awawatan talatan Takas dya kat nga rod ti kinatao na. Ipagpagapom la kumakanyak nga asawa mo, Ferlin. No saan ka lang ay ayatan? Sa anak ko maanak ki asawa kan kakan. Irwam mo ti bagay mo, okay? Patsek, amalam tumut lang tirik na ni Papang.
Sigurado nga agkaalaan kayon to no bumaybayag. Imposible. Jackpot yan, dayta. Salam latan ti ugali ti amak bakit? Oh, anya. Agawid tayo di balain ton malam. Tapnaawan may bagbagan ni papang kadata. Adda kanong amin ni kabagis ko jay. Agraman ti pamilya na. Inta umilaw kada. Ala, uwanan. Good morning, Abirat. Good morning, mata. Madin sa tiriing mo, Abirat Ferlin. Amok ti pagkaskastaam. Ni Papang, gusto ka di? Ay na, Abirat, salaam latan ni Papang. Nukas ting agsasaw, umisam ka lata. Di mo ikan kano dagiti bagbagana. Kastamot laang ni Papang kanya kididamo. Ngam pinakita aklat iti nasayaat. Iso nga ita, aggalaan kamin. Uy, tasip-sip ka. Ala, Birat. Umay ka. Isaganatan ti pamigatan tayo. Tagar mo sar tayon. Anya day, Chay? Nagtaod samat iti silid ni Papang. Ala, apa yan? Ay, umay ka man. Hinta kitaan ni Papang. Amangan nanyamot ang tinapasamag kan ko, ana. Naimbag nga rod kan kakabagis. Tadan balayo. Makabalay kan tumit akabagis. Mandola kay! Boni! Ni Papang! Umay kayo! Ni ipag day jay. Ni, anya napasama ang ikang Papang. O may ka, inta kitaan kabagis. Na mild stroke kayo, Papang. Dakwa kaya te matay. Saan kayo pa yamatay? Agyaman tayo ti Diyos, tainispal na kayo. Kaya't ko pa iti agbiyaga. Uwin, Papang, agimbag kayo pa eh. Saan ta ka di pa yung agawid, Bonnie? Data tinaka-schedule amang bantay ka ni Papang, bakit? Inton bigat mo takabagis ko. Diyak makaanos nga agyan dito ospital. Agawid aksan. Ha? Sige, magawid ka. Siya kung timang bantay ka ni Papang. Jay kumasawam ti pinagawid mo, Tadapay trabaho na inton bigat. Kasi mapuyatan katag trabaho pa'y no bigat. Ano san na? Tama naman. Wunangam di kalama siya ni di asawa. Di da kayon timapan agbantay iji ospital no kayat yung. Unay matikas tapa nagsungsungbat mon Farlene. No adasan magustuhan ni di katugangam palabsamlatan. Takas di ka ngarog ti kasasaad nan. Kasi no di ka masyan kanya balayan. Di asawam ngarog ti kasya manakaw. Ay na, sao kay mat asao. Yak nga rod makaanos nga agyan iji ospital. Kan may saan matla asyak ti manugang na. Ni ami ati mapanmang bantay kan kwa na tapaborito na matgayam da ja manugang. Anya? Mayat ka manunusan. Agnaedtan ditoy. Tawan kadwa ni Papang. Awan mga sikaso kan kwa na dito'y balay. Anya, kasano ko maama asikasom kat adamat trabahom? Di mo ko naan asyak ti mga sikaso kan kwa na. Aganos ka. Tadamat nga ro trabaho ka bakit? Sana balay. Nawan trabaho ka. Sublatan ka. Apay na akas na, Bonnie. Kasla may samutan ti anak ni Papang. At dapay mat may isang anak na. Jacob, sat mo. Tumulong da ko mamata. Nagsaritaan min day ta ka ni kabagis ko. Iso na lang ta weekends lang ang makaumay da dito eh. Tagpadadamot nga rod ang mga opisina iti asawa na. Kat, siyak ti ipasubuyo. Gapot ta housewife aklaan. Siyak matan ti ipasubuyo ang mga sikaso kin ni Papang. Ha? Masadutak lakit di. No di mo kayat, saan lang? Saan ang problema day ta? Saan ka pilitin? Numasadot ka, mga laak ititang danak ang mga sikaso ko ni Papang. Pasensya ka nami. In sakripisyum ti trabahom gapo kanyak. Basta para kada kayo, Papang. Nagimbag kayon, agsubliak naman ng nagtrabaho. Agyamanak, balasan ko. Nakasaysaya at kakanyak. Sino pa'y kumati agsisinakit no saan ada tayo, Papang? May sa tayo a pamilya. Ay, anyat kayo ti akanan. Tayo so tilutuak. Natang ti kayat ko asidaan. O sige, Papang.
Ah, Abirat Ferlin, diti ka pailaang Pakibantay mo ni Papang, tayo nakagluto. Sip-sip at talaga dito yung abirat ko. Ako Romara. Agawidak ijabalay ta inawagan nak ni nanang ko. Aguyak ka no, inak igatangan iti agas na. Sikan ti makamo kini Papang. Total, paborito na kamot lang ang amanugang. Awan ti paborito kada kayo. Napatag kayo adwa kanya. Agtal na kayo man. Sayo la ibagati kasta. Itatabaldado kayon. Ngam idi kapigpig sa anyo. Ay sus! Nagalas ti panagsasauyo. Kanayon dak apabainan idi. Ferlin, di mo ko mapagsawan ni Papang iti kasta. Maasi ka kumamat kan kuana. Ang paiso matibagpagak saan aya? Sa damat lakon di singpet. Idi nagsakit dan. Pasensya kan. No adaman di aday pakitakan ka iti kalabas, Ferlin. Pakawanan nak. Kaya di na ko magurgurahan. Pangaasim. Bakit? Sublatam kumamot ni pag-ami ang mga sikaso ka ni Papang. Nabayagan asaan asimrak iti trabaho na. Taawan timang sublat kan kwa na ang mga sikaso ka ni Papa. Naimbagkan ka at adda kala dito'y balay. Ay, di nakpilitin, Bonnie. Kalpasan tinar-aramid na iti kalabas. Agpaasikaso kanya. Ha? Naglaingan ngay. Di mangala iti private nurse no kayat na. Ha? Isa pasensya kan, Bonnie. Ngamdyak mapilit ti bagik ang mga sikaso iti amam. Malaka anos ka bakit? Naimbag to lang no agimbagan ni Papang. Wen lakay. Anya ngay katawan mo't mga sikaso kan ni Papang. Saan mo takayat nga abirat Ferlin timang sublat kanya? Huwag nga raw. Mala, di tayo mabalin apilitay. No talaga di na kaya. Bakit? Inak makitsinda, anak ko. Anya, kunayo amad maditirik nayo. Rumor kayo. Ay, kaya't ko ayaw awan ti madiarik na kanak ko. Isungag paili kami man. Kadwak ni insan mo ahilin. Agpaili ka numot. Isungag kuyog kami. Malangarod, agan-anad kayo. Sige, insan, umaya ka dagos. Bay, Bonnie, mapanak iti ospital. Apay, asino ti na ospital? Ninanang, naatake ka no iti palengke. Ha? Intaray ni insan Helen iti ospital. Anya? Ala, mapantangarod iti ospital. Nanang, kumustan tirik na kayo? Apay nga di kayo makakunailan. Grabe ti pan nakaatake ni nanang bakit? Paralisadong ti bagina. Saan ang makasao? Wan nga rod, kasi matinak, Bonnie. Oops! Aday ta. Nayakar kayo iti pagidaan nyo nanang. Bakit? Di mo baybayan ni nanang Bantayam anaimbag. Masapol nga on time ti panagtumar na iti agas na. Kuna ti doktor na. Wan lakay. Agrobata kon. Tapno sa anak ang maladaw iti trabaho. Ulitek. Bantayam ni nanang. Di mo pampanawan. Agan-anos ka. Tapat check nga agimbag tumutla ni nanang. Ala, ina ko na. Nakasingsing pati asawa iti ina. Naanos ang mga asikaso kinin ana. Ay, nakababain pa ikitin. Diyak pulos na aramid iti katugang. Tikas iti aramidin na itan iti ina. Umay kami man, Ferlin, balasang ko. Abirat, kinuyog ko ni Papang. Takayat nasa rungkaran ni nanang mo. Uwan balasang ko. Umay may kumustaan ni Abalayan. Ala, sumrek kayo, Papang. Abirat. Agyaman kami, Abirat. Nala, sumrap tayo, Papang. Alam da ito yung kwarta, Ferlin. May bagla nga igatang yung iti agas ni Abalayan.
Mawatak ti sasaadan ti inam. Iso masya nakken ko na. Ha? Ala, saanan, Papa? Ala, awatamon. Kaalalak iti pensyon ko. Ito eh. Agyaman na, Papa. Ano sa mga asikason ni nanang mo, Wan? Patsik nga agimbag tumatlakas kanyak. Wen, Papa. Ala, mapantan ami. O sige, Papang. Mapan kami, balasan ko. Umay kami tumanan ng pensyonak, tamang tedak iti kwarta. Sige, ingkamin. Ting kami pa yung birat. No, da kasapulan yo. Di kay agbay na mangibaga kanya, okay? Wen, Papa. Agyaman na. Kat pakawanindak umano pinakitaan kayo iti saan anasaya at idi. Idi da kayo tinagsakit. Sapay ko mata mapakawandak. Paybaya mo day, Jay. Lipata mo tinapalabas, Ferlin. Oops! Aday ta. Ay, naipaidata ni nanang, bakit? Labar ramon. Wen lakay. Ayaban nak, nuyakar mo ni nanang iti pagidaan. Adak lang iti antilugan, ha? Adabi tarim na, Kwen. Sige lakay. Boni lakay. Ha? Agyaman na kan ka. Nakasingsingpot ka ang mga asikaso kininanang. Nakaananos ka kan kwa na. Imbes abalsan na. Gapo iti inaramid ko idi iti amam. Idi iso ti masakit. Ngamsan. Ad-ad nakit di nga imparik nam ti panang ipatag mo kininanang. Apay kung mabalsan ka, saan na nasaya ti kasta nga aramid bakit? Ti agi balbalas. Agyaman ako unay kan kalakay. Kat pakawanan na ko ma. Wen, lipata mo tinapalabas bakit? Awan kanyak dayjay. Ala, labaram kit din ni nanang. Tapno makapangan matan. Kat ni, agtumarpay, iti agas na. Wen lakay. Di kag tangtangsit, tadi maammo ti mapasamak, iti masungad nga alaldaw. Naragragsak metlaang ti agbiag, no awan gura a nakatalimang iti kaunggam. Bueno kagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biag ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.